Bienvenidos a la clase virtual de Cervatillos Cafés, martes 19 de mayo del 2020. Nuestro fin en la mente es practicar el trazo de la letra T mayúscula, D minúscula y N mayúscula y N minúscula. Practicamos el trazo de la letra D mayúscula, como lo marcan las flechas, de arriba hacia abajo y en forma semicircular. Con la letra D, marcar un círculo y después una línea vertical de arriba hacia abajo como lo indica la flecha. Practicamos en clase identificar el sonido de las siguientes consonantes. Da, da. De la palabra dedo. Dientes inicia con las sílabas di, di. Donas inicia con la sílaba do, do. Y dulces con las sílabas du, du. Muy bien. Después de la pausa activa que realizamos con Miss Estrellita, continuamos con el trazo de la letra N o la letra N. Era importante seguir el trazo con respecto a las flechas rojas. Muy bien. De igual manera, realizamos el trazo con la letra N minúscula o la letra N, siguiendo las flechas rojas. Los niños participaron muy proactivamente mencionando las consonantes na, na e identificando el sonido inicial de la imagen, en este caso, naranja. Otro cervatillo mencionó la sílaba ne, ne, nene. Así también con ni, de la palabra nido. Nopal comienza con las consonantes no, no, nopal. Nube inicia con las consonantes nu, nu, nube. Muchas gracias por su participación, niños y padres de familia de Grupo Cervatillos Cafés. Continuemos practicando el trazo de las letras y las palabras. Hasta pronto.